ja kes on kuskilt kaugemalt, et ei saa siia Tallinnasse kohale tulla, siis on see võimalus. Või siis ka, kui teil mõnikord ei ole võimalik koha peale tulla, aga tahaksite kaasa teha, et siis lihtsalt kirjutage mulle enne ja saate selle linki, et siis see link jääb hiljem kasutamiseks teile, et saate koguda endale niisi portsu joogatunde. Ja siis võib-olla suvel teha, siis kui meil suvepukkus, saate teha Adha joogat niisi juhendatud. Mõtsevasi. Nii, aga hakkame siis pihta. Istu mugavalt, on padi kõigil istumisel. Võtsite. Istu mugavalt padja peal, niisi servaga ainult. Et põhimõtteliselt tuhare ligased ja sabakont jäävad toetuma siia padja peale. Niimoodi, et su vaagel vajub pisut viltu siia ette poole, nagu kõht vajub lõdvestub siia ette ja siis ei vaju su selgele. Et kui sa praegu nüüd siis prooviksid kõvetada oma alaselga või kui su selg võiksid istumisest ära, siis alaselg ei vaju taha sellepärast, et su sabakont on juba kõrgemale tõstetud. Selline mugav istumise asend ja keha ka ei liigu siia taha ja teki pinge jalgades. Ja siis jalad pane risti nii nagu sul on mugav. Ja alati siis selle meditatsiooni ajal, kui me siin alguses teeme hingamisharjutusi ja muud, et siis sa saad ka mõnuselt lihtsalt sirutada näiteks oma jala hoopis välja, kui väsib siit ära või siis panna siia küljele, niimoodi kui sul on mugav. Aga siis pead vaatama seda, et see, kuidas sa liigutad või sätid oma füüsilist keha, minimaalselt häiriks seda sisemist tegevust, mida sa teed, kas sa oled teha kiingamisest või mis iganes me siin parasegu teeme. Et praegu on selline sissejuhatav periood, siis räägin palju selliseid tehnilisi ja abistavaid asju juurde. Et seepärast me ei olegi veel ka oktoobris ei alustanud põhiharjutustega. Sest rahvas alles koguneb ja siis käiakse uurimas, kuidas kellegi juures tunnis on ja kas sobib ja nii edasi. Et siis me ei hakka veel põhiasjaga pihta, vaid teema selliseid harjutusi, mis on üldiselt füüsilisele kehale nagu head ja pigem selliseid dünaamilisi, et sa nagu õpiksid nagu tunnetama, et kuidas su füüsiline keha üldse on, kui palju seal on pingeid, kui sa liigud või teed mingid spetsiaalsed harjutusi. Ja siis õpid ka teadustama võib-olla rohkem kui tavapärase info põhjal, et kus on füüsilises kehas pinged ja kui palju ja kuhu poole ta liigub ja kus on takistused ja nii edasi.